Hola, de nuevo. Voy a hacer otro reto que me han puesto que, que es sobre estornudar. O sea, cuánto más, o sea, con qué, no me sale. O sea, un número de estornudos alto ¿en qué? Eran 5 minutos, ¿por qué 5 minutos? Lo voy a hacer en 3 minutos, en 3 minutos. Aunque a mí no me funciona, vamos a ver si me funciona. Pimienta. Ah, mierda, sale al revés. Ay, sí que funciona. Ay, me pica la nariz. ¿Te dolió? Ay, es que se te pone la pimienta. Ay, ahí. A ver. Coño. Ay. No sé cuántos van. Ay, qué bien. Ay. ¿Dónde está? Bueno, no, me falta un minuto. ¿Duele? No, como que pica. Ay, coño. Me han escrito. Mi primo Alejandro. Nada, primo. Grabando un video para YouTube que me han pedido. He suscrito. Es que no quiero ignorarme esto. Es que si es muy fuerte, se sube la pimienta. Se me ven los ojos aguasos. Cuidado, Briana. No me sale. No me sale. No me sale más. No, no me sale más. Bueno, eso me lo pidió. A ver, me lo pidió. A ver. Este video me lo pidió. Ay, espera. Segundito, rápido. Espera, segundito. Megan Fi. Es que no me sale el nombre. Soy principiante en todo esto de hacer los videos. Hasta tiene más suscriptores que yo y yo no he escrito nada. Y ella no ha puesto ningún vídeo y tiene más suscriptores que yo. Qué fracasado soy. Mentiras. Soy un éxito. Ay, mi nariz. Por tu culpa. Megan Fi, por tu culpa. Es broma. Bueno, bye.